Үтүө үмүт күнүн! Бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ күнэ, сарсын Сунтаар улууһун күнэ. Онуоха Сунтаар улууһун күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Сунтаар махтанар таксиһа диэн үрдүк үөрүүлээх норуот билиниитин түмүгэ тахсар. Өр өтөр ыыттым. 290-тан тахса киһи бэйэтин санаатын этинэн олус үчүгэй үтүө махтал тыллары анаатылар. Онон оттон бу билигин түмүк оҥоруохпут. Ол хайа иннинэ олус үчүгэйдик бэйэлэрин көмө өҥөлөрүн уонна көмөлөрүн анаабыт дьоҥҥо махталбын биллэрэбит. Бу дьол. Ютубка Хунтаар махтанар таксига диэн түмүктүү хатыһы дьомун ол быһыыга. Эһиги бэлэмнэнии бөҕөтө. Аха. Кытаатык. Оҕунан ытыы буолар эбит һэ. Ол онно ити баран иһэллэрин көрүстүм. Кэпсээммин халгыыбын. Ол курдук олус үчүгэйдик көмөлөстүлэр автобес уонна авторитет, ону кытта Сара И, кини буоллаҕына ити автоледилар эмиэ халайааччылара дии. Ону кытта у Насти, Настя Данилова һэ. Онон кинилэргэ улахан махталбын биллэрэбин уонна Туску, Кэрэкэ, Сунтаар, ол эбэтэр бэйэм Сунтаартан кэһии диэн лааппым эмиэ бу манна көмө буолуоҕа диэн һэ. Олус диэн долгуйабын, элбэх киһи көһүтэр, хас да киһи ыйыта сырытта, хайа хаһан тахсарый түмүк диэн ону мин этэбин норуот билин диэн турдун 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 онтон урообуна хөп түбэһиннэрэ хунтаар күнүгэр бэлэх курдук буолан таҕыста һэп. Онон үөрэн аҕай олоробун. Дьонон халгыы кимнээх ахтыллыбыттарай, туох хайдах упсанан куоластааһын барбытын туһунан истээриҥ. Ол хайыннина ол спонсордарга сылдьаммын эрэ ылаттаабыппытын көрүөххэ. Туоһурук суруктар олоробун Ромаҕа, Зумҥа ол курдук туоһу сурук авторитеттан. Тобестарга кэлэн турабын. Ол курдук Сунтаар махтанар таксиһа диэн бу маннык туоһу суругу Александр көмө оҥордо. Онон буола улахан махталбын биллэрэбин. Маннатын араас тимир көлө хапчаастарын булан ылыаххытын сөп, өссө оҥотторон ылыаххытын сөп. Онон барҕа махтал бу маннык өйөөбүккэр. Дьэ, бэттэ. Сурукка уу хаччынан биэрэн быдан ордук диэтэ. Онон уу хаччынан туттарыахпыт дьэ. Бу ким кыайыылаах буолан таһаарыахпыт. Бэттэ бэт. Махтал. Дьэ ити курдук биһи бэйэбит урбаанньыттарбыт норуот билиниитин олус үчүгэйдик өйөөн, өйдөөн бу маннык көмө буоларгытыгар махтанабын. Доҕоттор, лоток для столовых приборов бу маннык кэрэкэ бэлэҕи четыре сезона диэн бастакы ырыынак иккис мэндиэмэнигэр баар лааппы хаһаайката Сара И бэлэх уунна, онон киниэхэ барҕа махтал. Подарочный сертификат у Насти үс тыһыынча хокковай, ол курдук Настя лааппытыттан һэ, аһаа, бу бастыҥ таксист кэрэ аҥарга бэлэх уунуохпун баҕарабын, ол онно анаан-минээн кэллим. У нас билэҕит дии, тандем атыы эргиэн иккис мэндиэмэнигэр баар. Хаста даҕаны угуйуктаан турабын, онон махтал. Авторитеттарга кэлэн турабын. Ол курдук эмиэ туоһу суругулан эрэбин. Эмиэ шофер турар. Хайа, бэчээттээтиҥ да? Манна эмиэ кэлэн тимир көлөҕөтүн көрдөрүөххүтүн сөп уонна хапчаас арааһа барыта мантан булалыаххытын сөп. Авторитекка көмөҕүтүгэр барҕа махтал, чуолаан Димаҕа уонна оттон киһи махтаныаҕа баҕарыллар ол курдук олус элбэх көмөнү оҥороллор Һунтаарга, бэл диэтэр соторутааҕыта Дима олус үчүгэйдик тустууктарга анаан-минээн тимир көлө ылан биэрбитэ айанныылларыгар. Оннук спонсорствоны оҥорор урбаанньыт аҕыйах ини, онон барҕа махтал. Да. Спортсмен оҕолорбутун таһаарбытыгар аһара наадалаах массыына кэллэ. Бу наһаа үчүгэй массыына эбит бу. Олор миэстэтинэн биэс киһи, алта киһи ровно бу баччаны оҕону ылан улахан уолаттары он алталарын ааспыт ити молодежтарбытын илдьэ сылдьарбытыгар наһаа эрэйи көрсүбүппүт. Таксибытын таһаара үрдээн аалла табаарыспыт, доҕорбут Бу Дима, Лев Павлов билигин ситиһиитинэн көрөн бу уолаттарга эһиэхэ көмөлөһөбүн диэн бу маннык биэрбитэ. Бэйэбит даҕаны үөрэн-көтөн, долгуйан олоробут. Ото ыалбыт хорукпут бу массыына биэрэрбиттэн тустуубут Хунтаар улууһугар хайданарар үчүгэйдик бу Лев Павловтаах бу эдэр ыччаттары элбэх оҕо тустанарар. Ол иһин бу өссө да хайда турдуннар диэммит өссө даҕаны эдэр ыччат талыстын диэн бу ото бу массыына бэлэхтээтибит. Бывший депутат помощнига кэлэн Сунтаар махтанар таксиһа диэн ааҕыы уоттааһын барда. Ол кэмҥэ Сунтаар онуннарын үрдээх быһа киирэннэр бу манна афиша оҥоро олороллор. Надя олохтуох курдук эбиккин Горячая точка. Өссө биир киһи үбэлэтэн барда. Дьэрэ доҕоттор үрдээх уот учуот. Онно манна хайҕабыл суругу суруйа олоробут сөп. Сымнаҕас буолуохтуҥ, аргыс дьонуҥ өрүүтүн дьоллоох суолу тэрийдиннэр диэххэ да Э тэллиннэр диэн Надя баар уох көмөлөһөөччүм Ютуб ханаалга устаһа дьон кыратык билиэннэрэ курдук бу бывший депутат помощнига диэн ааттыыбын Култуура салайааччытынан үлэлии сылдьыахпыттан хаамай күүс-көмө уонна манна хойуккааҥҥа диэри олорон эрэх-тура хананар дьүөгэм буолар. Олус үчүгэйдик элбэҕи үгүһү дии түмүктээбиппит дии. Уонна туох дии саныгыный ол маннык тэрийэн бэрийэн бу киһиҥ ону-маны гына сылдьарта. Ото ааттаах оһуобай. Дии. Дьон үөрэр батта. Дьон үөрэр. Уоннаттан Уһунтаарга били олох биир маннык араас хайысхалара хайдалларыгар холороһу маннык норуот билиниитэ эмиэ көмөлөһөр буол дии саныыбын. Оннук. Бу дьэ бэлэмнээтибит добун сурукпутун, хайҕабыл сурукпутун бэчээттээн таһаарда махтал. Чакыта. Арба, бу иннинэ буоллаҕына, онтон ити билбэт дьоҥҥо сөп, баҕар күндү YouTube ханаалбар хаҥа кыттыспыт диэн дьон баар буолуоххутун сөп, ону быһааран этэбин сөп. Аан бастаан бу хаас хайдара сылдьаммын эрэ атыыһыттарга, уопсайынан атыыһыт дьон сыһыана нэһилиэнньэҕэ эмиэ улахан тутулуктаах туоттэргин күннэтэ ааһан иһэн киирэн иһэн хаамай көрсөр уонна кэпсэтэр, алтыһар дьоммут кинилэр буолан тахсаллар эһэ. Сорохторго кинилэр да буолуон эрэ сөп. Ону буоллаҕына хайда эрэ кинилэр оҥорор өҥөлөрө таһыма үрдүүрүн туһугар дьону кытта олус үчүгэйдик көрсүөтүк көрсөн үтүөтүк сыһыаннаһан уонна бэйэлэрин бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх атыыһыттар хайдары көҕүлүүр сыалтан норуот билиниитэ Сунтаар сөбүлүүр атыыһыта диэни тэрийбитим һэ. Аһаа, аан бастаан ол этэ. Ону ол хайда тэриллибитин тугун ханнык кып-кыра ролик оҥорбуттаахпын, ону көрүөххэ. Маай өрөбүллэригэр Сунтаар сөбүлүүр атыыһыта диэн куйаар ситимин нөҥүө норуот билиниитэ ыйытык тэрилиннэ. Онно кыайыылааҕынан бу маҕаһыыҥҥа үлэлиир атыыһыт буолла. Күннэтэ алтыһар, сорох дьоҥҥо күннэрин да оҥорор дьоннор атыыһыттар буолаллар. Кинилэр хайдах атыылаһааччыны көрсөллөр, үөрэ-көтө кэпсэтэллэр, Тустаах аскын, таҥаскын тэрилгин булан биэрэллэр уонна эйэҕэстик атаараллар, оччоннон киһи үөрэ-үөрэ бу лааппыга киирэр-тахсар буолар. Сунтаар иһигэр мин сөбүлүүр атыыһытым диэн нэһилиэнньэҕэ ыйытык туруорбутум олус элбэх киһи хоруйдаан, биир санааннан кыайыылааҕынан Катерина лааппы атыыһыта Дима Красков буолла. Дьоннорго барыларга открытайдык сыһыаннаһабын, кэпсиибин. Онно барыларыгар көмөлөһөбүн, ким туох Даже атыыннан да буолбакка били туоҕунан били дьоннор манна көлүөһэлэр иинэн дьонор тимириин буолан биэрэн ким эрэ аска колокка алдьаммыта биир киһи. Онно эмиэ били туохтар сылдьаллар сиэлиит үлэһиттэрэ уолаттар били грузовинан сиэлиит таһаллар этэ кыһын хопту. Онно барыларыгар меджи кэпсэтэн хаччылар иһин хоппалахтан переводтаан иһин атыылааччым бары кэпсэтэллэр иһин уже билэллэр иһин били күрэх буолбут этэ хапсаҕай күрэх онно республиканскай онно били киэһэ киэһэ бүппүттэр быһыылаата аны киэһэ уон дикки хатанаар сыртахпына ровно киирэн кэлбиттэрэ түөрт микроавтобус отуттан тахха киһи быһыылаата чурдунча Ону 11 гылы барыларын служивайдаатым барыларын это айаҥҥа били ыһыктарын ууларын иин хааччыйдым диэк. Дима өҥөтүнэн туһаммыт кини үтүөтүн, эйэҕэһин, олус култууралаах атыытын бэлиэтииллэр. Кини кыайбыт диэн истэн үөрбүт өссө элбэҕэ. Бастыҥ атыыһыты талыҥ диэбиттэригэр төбү дьиэ кэргэн үөрэ-көтө Дима диэн уолу таллыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу маҕаһыыҥҥа киирдиҥ даҕаны иһэп наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө көрсөр бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр, тугулаҕын, били барытын кэпсиир өссө бу продуктатын туһунан хэп. Онон хайдара киһи бу атыылаһа туран. Наһаа үчүгэй настроениелаах тахсар бу киниттэн атыылаһан таххыбыт дьоннор һэ. Бу маннык ыйытык Мясной двор лааппа атыыһыттара олус эйэҕэстэр, киһи бу маҕаһыыҥҥа үөрэ-көтө, өрө көтөҕүллэ киирэр диэнтэн саҕыллыбыт ыйытык буолар. Куоластааһын да түмүгүнэн сыыспатах эбиппин, үгүс дьон бу маҕаһыын киһи астынар атыыһыттардаах диэн бэлиэтииллэр. Биһи атыыһыттарбыт буоллаҕына бастаан аһылларбытыгар бу Маша Маш Машалыын аспыппыт. Бу аһыллыаҕыттан сылдьар Маша. Уонна бараммыт Бүлүүгэ бараммыт үөрэнэн кэлбиппит. Ото биһиги атыыһыттарбыт атыыһыттарбыт даҕаны үчүгэйдэр, бары олох талыллан ылалла ылаттаабыт кыргыттарым. Уонна киһи атыылаһааччыга үчүгэй сыһыаны олохтон диэммин билэ этэбин. Бээлэрэ даҕаны бээлэрэ да спокойнай еще баҕайы кыргыттар. Ол иһин да буолуо били үөрэ-көтө сылдьабыт. Киһи үлэтигэр үөрэ-көтө кэлиэхтээх. Аны бэйэм анал бирииспин Мясной двор кырачаан кыысчаана диэн таптаан ааттыыр кыыспытыгар Аэлита Ивановаҕа туттардым. Кини эмиэ олус элбэх куолаһы ылбыта. Бэһэ үлэбэр кэлбиппэр соһуппуттара. Ким даҕаны эппэтэҕэ группаҕа игин. Бэһэ кэлэммин мунньах курдук ыыппыттар. Кытыһынча 10 сыл январьга киирбитим. Походу олорон бараммын тахсыбытым үлэлии. Ол иннигэр ханна да үлэлээбэтэҕим. Коллективым үчүгэй. Мин ханаабар атыыһыт. Үөрэ-көтө дьону көрсөн. Түргэн тарҕан. Түргэн тарҕан. Хэмэй. Чэ, дьон тугу баҕарарын ото ылан биэрэр хайыыр. Лааппыттан тахсан иһэн бастакы көрсө түспүт атылаһааччыттан эмиэ ыйытарга соруннум. Люди очень позитивные, добрые и энергичные. Мне они нравятся. Люди хорошие. Бу маннык ыйытык оҥорон, кыратык да атыыһыттары үөрдүүппүттэн олус астынным. Уонна атыылаһааччыга атыыһыт сыһыана хайдах буолуохтааҕын холобурдаан, атыылыыр өҥө тупсарыгар туох эмэ хамсааһын таһаардаҕым. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев. Онтон, онтон саҕыллан, оруобуна бэйэм доруобуйабын көрдөрө таарыйа куоракка тиийэ сылдьаммын балыыһаҕа сытан эрэ токкуйдаан таһааран баран тахсан бараммын Сунтаар сөбүлүү үрүҥ халааттаах аанньаллара кимнээх буолуой диэн эмиэ норуот билиниитин тэрийбиппэр эмиэ олус элбэх киһи кыттыыны ылбыта. Быраастар олус диэн үөрбүттэрэ уонна махтаммыттара, онно профкомнар олох күүс-көмө буолбуттара, онон эмиэ махталбын биллэриэхпин баар. Ол сана били кэлэммин ыйытабын бу маннык тэрийэннэрэбин, ону миэхэ көмөлөһөххүт дуо диэтэхпинэ үөрүүнү кытта көмөлөһөллөрүгэр олох сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тоноҕостоох бэйэм тоҥхойон туран барҕа махталбын биллэрэбин. Онтон доруобуйа киэнэ хайдах ааспытын эмиэ көрөн аахха. Тоҕо доруобуйа диибини үрүҥ халааттаах аанньаллар. Быйыл бэс ыйын 16 күнэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин күнэ. Маныаха туску норуот билиниитэ диэн ыйытыгы бу эйгэҕэ таһаарыахпын баҕарабын сөп. Ол курдук Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала ким эбитий? Быраас да буоллун, санитарка да буоллун, сиэстэрэ да буоллун. Хаамай сөбүлүүр Һунтаар бырааһа дуу, ол эбэтэр санитарката дуу, сиэстэрэтэ дуу, үлэһитэ дуу ким эбитий? Кытаатан бу анныгар аатын, ханна үлэлиирин Хоруйум уоннаттан бэс ыйын 16 күнүгэр ким Сунтаар норуотун билиниитин ылар? Үтүө күннэн! Бүгүн мин махтаныахпын баҕарабын Сунтаар таксистарыгар. Ол курдук, кинилэр бу Дьокуускай куораттан Сунтаарга дылы да буоллун, нэһилиэк да иһигэр буоллун, атын да иһиргэ сүүрэр-көтөр буоллахтарына Бэлэхтэрин быһыталлар. У Насти автобес бу киниһэр тибигээр 5 тыһыынчалаах биэрдэһэ. Бу буоллаҕына авторитеттар буоллаҕына туох диэн упсан 5 тыһыынча уһуммаҕа бээлэ маҕаннартан тугу эбит ыларга эбэтэр оҥотторорго хэп уонна бу Сара иибэлэ аһатар. Онтон туску кэрэкэ бу манныгы упсан хайҕабыл суругу бэлиэтиэҕим икки киһини кимнээх буолалларын салгыы чэ истиэххэ. Маннык гынан бараммын массыынам иһэр уһулларым да оттон син биир хоппар диэн уолталаах оттон норуот билиҥҥитэ буоларын быһыытынан маннык гыныахха да туруо да чуть-чуть турар ини көстөр иһиллэр да үчүгэйдик диэххэ ээ Сунтаар махтанар таксиһа бу бэҕэһээ Надялар олороммун эрэ олус үчүгэйдик ото бу күүскэ түмүк оҥордубут көрөн аһардыгыт ол курдук буоллаҕына. Чэрэ, кимнээх ахтыллыбыттарын эп, ол элбэх киһи ахтылына. 294 бэйэтин ханаатын хоруйбут биһиги нэһилиэнньэбит дьоно бэлиэтээн аастылар. Ол курдук аттатылыыбын хэп бастаан. Сёма Мамонтов диэччилэр олус элбэхтэр хэп. Хотой диэччи дьоннор эмиэ бааллар эбит. Ону Хотой диэн аата ким эбитэ буолла, онон тонун диэбиттэр Элгээйи огонь уолайын диэн суруйбуттар этэ хэп. Евсеев Коля диэччилэр эмиэ олус элбэхтэр. Ол курдук Коляттан уруу туруккуттан олох били бэйэм өйдүүрбүттэн диэбит курдук таксист кини. Хэп уонна Попов Коля диэбиттэр. Упсан Коля диэннэр элбэхтэр эбит эп. Айаал Куприянов диэн эмиэ олус элбэх киһи ахтан санаан ааспыта. Иван Алексеев Сунтаар Дьокуускай Владивостокка кытта тиэрдэр эбит сэп. Елена Николаева Аллыҥа олус элбэх киһи эмиэ билиэтээн ааста. Афанасий Савинов Аллыҥа, упсан Аллыҥалар маладьыастар бэйэлэрин дьоннорун көҕүлээн, махтал үтүө тылларын уһуннук киэҥник ахтан санаан аастылар хэп. Афоня Калачиков диэбиттэр этэ, Коля Винокуров диэбиттэр этэ, Айсен Дьячковскай Кутана диэбиттэр этэ, эмиэ элбэх киһи куоластаабыта. Иван Егоров Мииннэйгэ һырыыланар таксист ото баанньа эһэ биһи билэрбитинэн киниэхэ эмиэ элбэх куолас киирбит этэ. Владик Мартынов, Киристээ Дьокуускай сылдьа һырыылаах уоппар диэбиттэр этэ. Хунтаар Мирнэй Петр Николаев диэҥҥэ эмиэ куоластааһыны элбэх куоластаан буолда норуот билиниитин оҥорбуттар этэ. Уһун Күөл Дьокуускай Иннокентий Коля диэн ааттаах эбит. Чыбыков Мичел диэн эмиэ икки киһи бэлиэтээн ааспыт этэ. Люция Дмитриева диэн сүрдээх эмиэ бу Хунтаар иһигэр үүрэр таксилартан эмиэ биир бастыҥнара хеттуон хаастаах диэн бэлиэтээбиттэр этэ. Наһаа үчүгэй Хэп уонна Вячеслав Максимов ити убайым бээчэ, бээтэ диспетчердыыр игин кини туһунан үчү байты уһуннук киэҥник хуруйан ааспыттар этэ. Опсанан бу биһиэхэ маннык үтүө сыһыаннаахтык сылдьан кэллибит диэн. Хэп Михаил Сунтаар диэбиттэр этэ, ону ханнык эбитэ буолла, Нарспаня тоһуруллубатах этэ хэп. Уонна ыс хэттэ хэттэ ох Хайс диэн нүөмэрдээх Сергей Николаев туһунан уһун киэҥ наһаа үчүгэй махтал тыллаах илдьит кэлбит этэ. Дмитрий Тихонов Сиэйи диэбиттэр этэ, Тойбохойтон Анна Иванова диэбиттэр этэ, Күндэйттэн Айсен Львов диэн бэлиэтээбиттэр этэ, Мамонтов напарнига Владимир Степанов диэбиттэр этэ, Мартынов Владик Крестээх, онон буллаҕына ити курдук олус элбэх киһи ааттанан ааста уонна өссө бара турабыт э. Уарап Михаил Аркадьевич диэҥҥэ үс киһи эмиэ бэлиэтээн ааспыт этэ. Светлана Дмитриева Хунтаар иһигэр үүрэр кыһыл плацтаах кэрэ мааны далбар хотунуутун наһаа үчүгэйдик эмиэ бэттээхэйдик хуруйбуттар этэ. Дьүөгэм диэбиттэр этэ. Упсан дьоҥҥо ыһыана олус үчүгэй диэн нэһилиэк иһигэр итинник кыргытта үүрэ сылдьалым мин бэйэм да билбэт эбиппин сөп. Костя Петров диэни ахтан ааспыттар этэ. Сергей Кириллович Чириков диэни, Егор Андреев диэн үс киһи үчүгэй курьен ааспыт этэ. Коля Степанов, итиэлгээйлэрим кэллилэр хэп. Степановтар еще Степанов тема Коля, Гоша, Саша игин диэн көрбүттэр этэ. Оны Степанов Коляны, Степанов Гошаны, оны Степанов Сашаны, Александры элбэх киһи бэлиэтээн ааспыт этэ хэп. Олус үчүгэй айаҕа сыһыаннаах диэн айана олох сымнаҕас диэн хэп. Күндэйсэ Михаил Валентинович ахтыбыттар этэ. Васильев Аркадий баар этэ, Куприянов Михаил быһылаах ым диэн, баҕар сыыһарым буолуо, Максим да буолуон сөп ээ. Эмиэ үс киһи бэлиэтээн ааспыт этэ. Амонов Герасим Аллыҥаҕа эмиэ ити бэлиэтээбиттэр этэ. Василий Егоров иккитэ ахтыллыбыт этэ. Аркадий Васильев, Арсений Антонов, Александр Архипов курдук дьоннор эмиэ итинник бэлиэтэнэн ааспыттар эһэ. Ити бэлиэтэммит дьоннору барыларын аҕынным. Баҕар кими көтүппүт буоллахпына онтон бэйэҕэ көрөн истэҥиритээриҥ. Уонна дьэ онтон мантан бастыҥ үрдүк ааттаах уоннатан усанан бастыҥ хуоппар диэн нэһилиэнньэ кимнээҕи ааттыыр эбитий диэн куоластааһыны олох били тарбаҕынан биир икки үс түөрт диэн аахпыт эбит буоллахпына чопчу үс киһи тахсан кэлбитэ ону икки киһи эмиэ онтон иккис миэстэ курдукка буоллаҕына икки киһи тахсан кэлбитин иһин токуйдаан бараммын Сунтаар Дьокуускай айан суолунан туспа уонна нэһилиэк иһигэр туспа таһаарыам дии санаатым эһэ. Ол курдук буоллаҕына Сунтаар, Дьокуускай ол эбэтэр ыраах айаннаах бастыҥ таксиспыт, ол эбэтэр кини туһунан олус үчүгэйдик аҥардас дьол кыыма бэйэтэ били поэма диэбиккэ диэри хуруйан таһаарбытыгар элбэх баай киһи көрөн истэннэр уолбутугар, бырааппытыгар, ону кытта буоллаҕына олох бастыҥ хуоппарга аа ол уол этэҕиттэ мин эмиэ ол киниэхэ олох норуот билиниитин биэриэхпин баҕарабын диэччилэр бааллар этэ, онон барыһа эрэйдигит биллигит быһылаах диэн. Ол курдук Һээттэн Семен Мамонтов. Ону кини хэп ханаан көрүҥ. Бу 294 урук киирбититтэн 115 киниэнэ. Онон эҕэрдэ Семен. Онон биирдэбит эйигин айаннаан көрүөххэ баарда хайдах айанна били хуоппаргын хайдах таксисткын көрөн диэххэ сөп. Хэп уонна буоллаҕына бу Хунтаар Дьокуускай ыраах айаҥҥа бэлиэтиэхпин баҕарабын өссө икки киһини хэп кини кэнниттэн кэлэр эмиэ элбэх куоластаах дьоннортон. Ол курдук Айаал Куприянов уонна Афанасий Савинов иккиэн тэбис-тэҥ маннык ханаалардаах уруобуна хөп түбэстэһэ. Ол иһин кинилэргэ эмиэ ити бэлэхпин биэриэҕим. Онон наһаа үчүгэй. Айаал Куприянов, Афанасий Савинов эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ. Айаал мин өйдүүрбүнэн Хунтаар буолуохтаах, Афанасий Савинов Аллыҥа дии. Дьарыкта тиийэн кэлэбит Хунтаар Хелиэнньэтин уонна уопсайынан бу улууспут иһигэр сүүрэр-көтөр дьоннорго уонна онно икки далбар мааны кыргыттары бэлиэтиэхпин баҕарабын һэп. Кинилэр олус элбэх куолаһыллар, оло биир тэҥник олох маннык үчүгэй ханааларын дьоннор эппиттэриттэн истэн көрөн баран, ол курдук Елена Николаева Аллыҥа Лена туһунан олус үчүгэйдик суруйбуттар этэ, олох бэйэтэ үүрэн-көтөн, биһиэхэ хас биирдиибитигэр кыһамньыта киһини сөхтөрөр диэн эп. Онон Ленаҕа эҕэрдэ уонна оттон бу маннык бастыҥ таксист диэн үрдүк ааты норуот билиниитин ылбыккынан эҕэрдэ буолуохтун һэ. Уонна оттон иккис өйдөөбүккүт буолуо, ол курдук биһиги Светлана Дмитриевабыт һэ Сунтаар иһэр үүрэр кыһыл плацтаах кыыска эҕэрдэ диэххэ дии. Эп онон буоллаҕына бу бэлэхтэрбин билигин наардаталыым уонна эһиэхэ тиксэриэм. Чэ ити курдук түмүктээх буоллубут. Ол мин санаабартан сөбүлэһэр буоллаххыт үчү байдык комментарийга хааллараарыҥ, бэйэҕит санааҕытын этинээриҥ. Борда соллара таста соллара бургаяллар гояллар беген анна сарсын манна соппар коро каянныр сүстүк айы кымсыяры соппар соппар ол соппар тылын тэҥҥэ кымсысары соппар соппар ол соппар 94 илдьит киирбититтэн киниэхэ махтанар 115 киһи. Сүрдээх дии. Ватсабынан, телеграмынан, статуһунан, сториһынан уонна ити постка олус үчүгэйдик суруйан, махтанан, этэн тыынан таһаарбыттарын ити ааҕан көрбүтүм сөп. Онон Добун сурук Сунтаар махтанар таксиһа диэн нэһилиэнньэттэн ханаана этинии ыйытыгар Сунтаар Дьокуускай айан суолга бастыҥ суоппар Семен Мамонтов Эҕэрдэ! Айанньыттарга үтүө санааҥ, кыһамньыҥ, сымнаҕас айаныҥ, киэҥ көҕүһүҥ, тимир көлөҕөр ураты сыһыаныҥ улахан сыанабыл. Суолуҥ куруутун көнө, сымнаҕас буолуохтун, аргыс дьонуҥ өрүүтүн, дьоллоох суолу тэллиннэр диэн этэн тураммыт, биһиги авторитеттан эйиэхэ 5000 суммалаах олус үчүгэй туоһу суругу бэлэх уунабыт. Хэмэҥҥэ эҕэрдэ! Олус үчүгэй элбэх киһи бэлиэтээн ааспыт этэ, эҕэрдэ. Операторым эмиэ Надя. Биһи штабпытыгар кэллибит, эмиэ мустан бэйэ сылдьыбыппыт. Барытын таһаардым, билигин буолла бастакыннан Сёма арыйан эрэбин эп. Нүөмэрин тутатына статуһунан ыйыппыппын ыыттылар. Ону дьэ туох диэн хоруйдууруй, тугун ханныгын ыйытыахпыт. Онтон ханна эрэ көрсөн оттон бэлэхпитин биэриэхпит баҕайы. Сёма үтүө күннэн. А үтүө күннэн. Аһаа, айанныйдьаҕын да? Аһаа, бу Тускулаана тиийдим ээ. Ким диигиний? Тускулаана тиийдим, Горохова Кобельянова. Аһаа, аһаа. Эҕэрдэ доҕор, олох бастыҥ, олох 294-тэн эн 115 үрдээх дии, эйигин ахтан санаан, махтанан диэн. Ону ити бэлэхпин туттараары гынабын, ону хаһан көрсөбүт? Бүгүн хассын. Мин хассын диэным, мин бүгүн шей атака диэбин. Ээ, хассын кэллэххэ биллии миэхэ оччоҕуна. Онно тиксэриэҕим һэп. Хассыыр дэһэтте чаас. Балаҕан иһин үүрбэккис күнэ ити Семен Мамонтов тиийэн кэллэ, билигин эҕэрдэтин добун суругун уонна бэлэҕин туттарыам. Ровно Дьокуускай айаннаан иһэр эбит. Мэрэһэмэн, хайыкка баргыный? Дьэ, истиҥ эҕэрдэ. Хунтаар махтанар таксига үрдүк аатылбыккынан. Уонна буоллаҕына бу авторитеттар 5000 суммалаах аха устаһадьабын дэрэ. Мэ, туоһуру бу бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Уонна төһө үөрдүҥ дьэ? Хүүстэн тахха киһи, 294 киһиттэн үрдээх дии. Көрбүтүҥ? Аха, үтүө тыллары көрдүҥ, аахтыҥ. Аха, уонна дьыл кыыманы хачыстытыйа таһарбыт ди. Аха, э, эп. Дьэ уоннатан упсан таксист киһи хайда буолуохтаай? Эн санааҕар дьэ. Аха. Ото упсан эйэҕэ сыаннаах, хымнаҕа сайыннаах диэбит курдук буо дии. Аха. Төр буолла таксилаабытын. Ээ, добоччурааппыт дии. Аха. Уонна олох бэринилээх үлэлии дьаан. Аха. Дьэ уонна таксистарга эҕэрдэҕин тиэрдэн кэбис. Аха, чакыта. Хэмэҥҥэ эҕэрдэ уонна Сунтаар Дьокуускай айан суолунан сылдьар куруутун дьоҥҥо абырыыр уонна үлэҕитигэр махтанан туран үс күнү бэлиэтиэхпин баҕарабын бастаан туран Сёманы бэлиэтээтим уонна икки уолу бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп Тойтергин кини кэнниттэн кэлэр элбэх киһиттэн ахтыллыбыт, махталы ылбыт, иккиэн тэбис тэҥ маннык ахсааннаах илдьиттэр кэлбиттэрэ. Ол курдук икки уһуоппар, ол кинилэргэ мин буоллаҕына бу маннык добун суругу кытта Кэрэкэ туску Һунтаартан, Һунтаар улууһун күнүнэн маннык улахан былааҕы бэлэх уунуохпун баҕарабын сөп. Ол курдук кинилэр ааттара Аллыҥаттан Афанасий Савинов. Эҕэрдэ! Уонна Сунтаартан Айаал Куприянов. Ото били та-да-дам индия курдук тыа индия курдук өрөгөйдөөх пайтын ардымматта. Аха. Онон Афанасий Савиновка уонна Айаал Куприяновка эмиэ эҕэрдэ. Афанасий тиийэн кэллэ. Хайа уруобуну айаннаан тиийэн кэллиҥ, а? Да, Афанасий эҕэрдэ. Махтал диэннээх, уонна онтон бу маннык добун сурук, уонна эйиэхэ бу кэрэкэ тускуһун таартар бэлэх. Төһө үөрдүҥ дьэ, дьон махталыттан? Аха. Уонна туох анаалааххын, тугу этиэххин баҕараҕын? Бу булаах да? Булаах аха. Чакытааты чуга, хунтаар күнүнэн. Хацка түһэриэм дии онна. Аха, хау саҥайынан кэллин. Дьэ быһылайдын. Уол хайдаҕай? Уол дьаабы балараам мин. Оо, да. Салгыы Һунтаар Дьокуускай хайысханан сүүрэр-көтөр Айаал Куприяновка өссө Айаал таһаарбаппын кытта ой биһи уруйбакка хаалбыт дии ол оҕо үчүгэй уол ити уол иин диэн суруйбуттар. Айаал үтүө күннэн. Аһаа, Тускулаана Горохова Кабельянова хаҥаран эрэбин. Аһаа, истии доҕор, отон көрө-билэ истэ сылдьаҕыт дии, ол курдук Туску Сунтаар махтанар таксиһа диэн норуот билиниитин ыыта сылдьарбыт. Аһаа, онно үс киһини бэлиэтээтим, һэп Һунтаар Дьокуускай хайысханнан, онно эн бааргын, ону ити бэлэхпин бэйэм туску кэрэкэ Һунтаар диэнтэн Һунтаар улахан былаан кытта добун сурукпун тиксэриэхпин баҕарабын, ону хаһан хайдах? Оттон добун сурук, ол эбэтэр эн эйиэхэ эмиэ элбэх паай киһи олус үчүгэй махтал тылларын анаабыттарын иһин бастыҥ таксист диэн үрдүк ааты ыллыҥ эмиэ. Үс киһи ыллыгыт, һэ? Ким этэй Мамонтов Сёма, эн уонна Савинов Афанасий. Айаал Куприяновы манна көрсөх буолуут манежка. Ону то блин тиийэн кэлиэҕэ, үөрэ-көтө туттарыаҕым. Дьээрэ доҕоттор, аан бастакытынан добун сурукпун уонна кэрэкэ туску хунтаар бэлэҕин туттардым Айаал Куприяновка. Айаал буллана аҕаҥ эмиэ дии? Таксисти? Аха, дьэ төһө үөрдүҥ? Ханаҕын үллэһин. Үөрэн бу, үөрдүм. Ону соһуйдум, дьоннорум табаарыстарым мин эттилэр. Оннук маннык тэрээһин буолбут эбит кыайбыккын. Үчүгэй тэрээһин буолбут эбит. Миэхэ куоластаабыт иин дьоннорго махтал. Оннук. Уонна тохсон таксист киһи хайда буолуохтааҕай? Дьону хаамый главное дьон өйдүүр ба. Оннук. Араас киһи бар. Аха. Любой киһиэхэ подход иин булан Батта. Үлүгэр да элбэх киһини таһаартаҕын дии. Аа, нырык ба. Аһаа. Ыраатта да таксилаабытыҥ? Аа, ыраатан. Бэйэм оҥоттаһыттан үөрөбүн. Аһаа. Уонна тон упсана бу кими Сёманы хайаатылар уонна Афоняҕа уонна Афонялыын иккиэн отой араа-бараа олох дьон бөҕө ханааларын эппиттэр этэ. Өссө били таһаарбытым кэннэ оо биһи айаалга куоластыктаа этибитин диэбит курдук хуруйбуттар эмиэ бааллар этэ. Аһаа. Чэбэт те оннук хайыр боллохтар. Уонна аҕаҥ туйаан хатаран хоппардыһдьаан. Чэбэт. Дьэ ити курдук бу айаал ол сүчүдү маны рамкалаама олоҕу яҥаара. Оннуккунаары, оннуккунаа наачы ди. Чэ кытаат, алгыстаах суолу, көнө уолу уонна күөх уону. Айаал үчү баайтык онтон ханаатын эттиннэ кырдьык маннык тэрээһин тэрийбикиин махталлаах дьыала диэн эппитигэр хата бэйэм долгуйдум ди. Уонна бастакы кинигэ туттардым. Хунтаар күнүгэр хөп түбэһэннэр онтон ити былааҕы мин ханаабыт тутту уонна хаама үчүгэй диэн бу хуругу тимир көлөбөр илинэн кэбиһиэм диэбитигэр наһаа долгуйдум хэп. Уонна буоллаҕына мин наабатаҕым диин диэн абааһаба тыркынааппын хуох оттон стыковка дьуппуппат да диэбитигэр ой дии санаатым. Онутун элбэх элбэх тайаннаатаҕым дьону өйдөөбөтөхпүнэ өйдөөбөт буоллахпына баалыһан аамаҥ кырдьыгайнаах буолуохпун сөп дии. Онон биһи уоппардарбыт маладьыас дьоннор. Аны доҕоттор, Сунтаар улууһун иһинэн һэ эмиэ икки киһини бэлиэтиэхпин баарыбын. Ол онно Һөхтүм-махтайдым уонна олус диэн кэрэхсээтим икки кэрэ аҥар тахсан кэлбититтэн һэ. Кинилэр саамай элбэх эмиэ бэлиэтээһини, илдьити туппуттар этэ. Ол курдук бастаан туран Сунтаар Аллыҥа хайысханнан уонна оттон араас сиринэн УАЗиктан хаҕалаан араас тимир көлөнү бардын кыайа-хото тутар диэн олус үчүгэйдик бэлиэтээтилэр. Ол курдук Елена Николаева эҕэрдэ доҕор. Эйиэхэ буоллаҕына автобестартан 5000 уу харчыннан бэлэҕи туттарабын көҥүллээ. Онтон бу маннык добун суругу туттарыахпын баҕарабын эмиэ олус элбэх киһи бэлиэтээн ааста кыһыл плацтаах Светлана Дмитриеваны. Наһаа үчүгэй дии, кыргыттарбыт үрдээхтэр уонна эйиэхэ у нас ти лааппыттан үс тыһыынчалаах туоһу суругу туттарабын көҥүллэҥ. Оттор биһи тиийэн кэллибит Светлана Дмитриеваҕа. Эп ол курдук үс тыһыынча бу олус үчүгэйдик у нас ти лааппы туоһу суругун уонна дьон билиниитин добун суругун туттардаан буолуохтун. Эҕэрдэ. Бу уола Федя дии. Э? Жорик аха. Ча Жорик эҕэрдэ тетиэрдэ. Аха уонна төһө бердэ? Ото үөрбүтэ аха. Аха истиипилэ дьигинэ. Ээ дии. Аха. Биллэрэн хайаата. Аха. Уонна хайдаабыт жаманнык тэрээһиҥҥэ холоро кини аатта ааттаммыта. Элбэх баа киһи урбүтэ. Аха махтанан Инстаграмын көрөөрүн. Батта. Ыраатта да жубута. Иккитин уонтан хаглаабыт. Уу, ити баар дии. Билэн хайыр. Аха. Билин пассалах. Аха. Аха. Бу хаана масалын бутта оны. Аха. Картскалаама ытаараран тамиха. Ча кытаатым. Ондук кыны. Мм. Дьэ. Наһаа үчүгэй дии. Ол курдук оттон картскалаатаҕына эмиэ манна киллэрэн биэриэҕим. Бэт да бэт ити курдук 2010 сылтан олус үчүгэйдик дьоҥҥо эйэҕэстик сыһыаннаһан көнө ньуурдаах суоллаах-иистээх таксист далбар хотун бэлиэтэннэ уоннатан уола ити үрдүк үөрүүлээх тутта. Дьэ эрэ доҕоттор, Елена Николаева тиийэн кэллибит. Аллыҥа диэн дьаралык уруккатын тиийэн кэлиэхпит диэбиттэрэ. Бүгүн дьаарханнаабыт, ол иһин кыыһа кэлэн иһэр. Кыыһа наһаа үчүгэйдик эмиэ ийэтин туһунан суруйбут этэ. Дьэ эрэ. Уу! Аны мантыбын түһэрэ дьоммутта. Дьэ эрэ доҕор, бэйэтэ дьаархаҥҥа да? Ээ диэ, бу кыыһа. Аатын ким диэйин то? Николаева Снежана. Снежана, мэ Снежана. Дьэ еще батик тиксэрээр һэ. Буоллаҕына, маны көрдөрөн кэһэх хара автобестар 5000 холкуо биэрдилэр. Манна иһэр баарбыттан көрөйөххө. Бу маны ылан туттаран кэһэбит Үрдүгэр үлэ уонна хаарска түһэн ма ыттынар эмиэхэ ди. Һэ, уонна төһө үөрдүҥ, үчү батыгыр бүтэ тиҥнэн эмиэ. А? Үөрдүм. Аха, ийэҥ үөрбүтэ да? Аа, чэбэттим, маладьыас. Ийэтиттэн кыратык интервью ыйта түһэх хоба диибин. Туох олун? Ой, ой. О, ко ону маны түһэрэ түһэрэ диэри. Төһө үөрдүгүт дьэ бу кыыскыт маннык үрдүк аатылбытыгыттан? Аһара буллаҕа. Аха, уонна төһө билээтигит да маннык тэриллибитигэр? Үчүгэй. Аха, чэбэтти, тиэрдээриҥ. Батта ди, эҕэрдэлээр чэ. Кытаат, махталы кытта. Бу үһүс норуот билиниитин оҥордум һэп. Ол курдук бастаан атыыһыттарга этэ, онтон үрүҥ халааттаах аанньалларга этэ, онтон ти таксистарга һэп. Ону хобуллаҕына атыыһыттарга Светлана Чалбанованы бэлиэтээн ааспытым бэйэм өттүбүттэн. Тоойторгин киниттэн хаҕыллан бу бириэмийэ, ол эбэтэр норуот билиниитэ тахсан кэлбитэ диэн. Онтон икки сырыылар буоллаҕына дьүөгэбин Хахая Кутанованы, күүс-көмө буолбут Татьяна Морозованы уонна бастакы бырааспытын, педиатры Марта Семеновнаны ахтан ааспытым дии. Онтон бу манна мин бэйэм тус бэйэм ааппыттан эп махтанар таксистарым олус элбэхтэр эп ону барыгытыгар махтал диэн этиэх баарым. Алеша буоллун, Баанньа буоллун, Афоня буоллун, дьэ ити курдук ааттаатахпына олус элбэх эп. Онтон хайдары маннык ырыбытлаан баран маннык хайаан баран икки киһиэхэ хайҕабыл сурук оҥордум ээ. Ол хайҕабыл суруктарым кимиэхэ ананаллар эбитий? Бастакы хайҕабыл суругум ананар, олус диэн долгуйабын. Ол курдук, Сунтаар таксистара диэн күргүөмүнэн сайдар кэмнэригэр кини холобур буолбут таксист диэн ааттыыбын сөп. Уонна Сунтаар таксистарын статуһун үрдэппит уонна бэйэтин холобурдаан били дьоҥҥо сыһыанынан да буоллун, тимир көлөтүн көрүнүүтүнэн да буоллун уонна айанынан да буоллун дии. Хэп онон буоллаҕына мин санаабар үрдээх хас биирдии таксист даҕаны сөбүлэһэрэ буолуо. Тойтергин киниэхэ хуруттаран били тиксибит айанньыт дьоллоох айанньыт курдук буолар эһэ. Ол курдук мин хуруттарааннахпына куруутун кини туолбут буолар. Онон буоллаҕына иккитэ иһин хаста айаннаабыт буолуо. Онон киниэхэ наар хуруттарар дьоннордоох уонна кининнэн эрэ сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Онуттан ити улахан үлэттэн тахсар диэхинэбин эп. Ону хас да сыллаах ыралаах үлэҥ иһин махтанан Коля Евсеевка. Коля эмискэ кэлбит эп куораттан дьону аҕалан ол иһин бу кэллим диэбитигэр көрсүтэххэ диэбин кини маннык кэрэкэ тускуһун таартан былаах бэлэхтиэм уонна холобур буолар таксист диэн киниэхэ бэйэм ааппыттан туттарабын көҥүллээҥ Дьэ, дьэ, Коля, тиийэн кэллэ эмискэ. Истиҥ эҕэрдэ. Уонна оттон статуһу көрбүтүҥ? Аһаа, чэ бэтти. Онон бу Хунтаар махтанар таксиһа диэн нэһилиэнньэттэн ханаан этини ыйытыгар Николай Евсеевикка холобур буолар таксист суоппар диэн бэлэх уунарбын көҥүллээ бэйэм аһаппыттан һэ. Аҕал илии тутуһуохха. Уонна ото олус диэн үөрэбит-көтөбүт уонна эн туох диэн аатыҥ бу маннык тэриллибитигэр? Үчүгэй маннык тэрии бар Батта. Уонна куораттаатыҥ? Кэллэрим. Аһаа. Уол эмиэ таксист Батта. Оннук эбит дии. Ыраатта дии хас сыл буоллай? Иккитинчи сылтан тохтолоох. Онтон Ол иннигэр эмиэ тохтуу Эти баар дии. Онно куруутун айанньыттар эйин айанныыр дьоннор эмиэ элбэхтэр дии. Дьэ ити курдук. Эҕэрдэ өссө төгүл. Иккис хайҕабыл сурукпун аныахпын баҕарабын Сунтаар нэһилиэгэр такси төрүттэниэҕиттэн хаҕалныаҕыттан үлэлиир-хамныыр хаамай аҕа саастаах диэн этэллэр уонна оттон опыттаах таксист кини буолар диэн элбэх киһи этэр Элиэнньэ дьоно эһэргэтэ даҕаны уонна таксистар даҕаны ону аасыкка миннэттэн Баанньалыын айаннаан кэлэн иһэммит Уроуну чубатыга этэн аһарбыта аһаамай аҕа саастаах дьоннорбут бэлиэтэнэллэрэ буоллар игин диэн эппитигэр кырдьык даҕаны дии санаатым уонна Сунтаар махтанар такси нэһилиэнньэттэн ханааны итини ыйытыгар Сунтаар нэһилиэгинигэр холобур буолар суоппар Борис Павлов эп. Онон Борис Павловка Саара И туруорбут олус үчүгэй бэлэҕин эйиэхэ уунабыт. Онтон нүөмэрин эмиэ бука диэн ыытаарыҥ, күүтэбин диэххэ. Чэ ити курдук Сунтаар махтанар таксиһа диэн норуот билиниитин түмүктүүбүн. Аны стористарбар, статустарбар туох хайдах туттарарбын, төһө үөрэллэрин, иҥ көрөөрүҥ истээриҥ диэн ыҥырабын. Бүгүн Хунтаар улууһун күнэ. Ону оттон бу дьиэбин ууппун хомуйан, үүрэн-көтөн, дьиэбитигэр киирэн диэбиккэ диэри үүрэ-көтө сылдьабыт. Ону ити таксистар бары ыйаартым. Онтон Борис Павлов куоракка эбит. Ыйынан кэлэбин диир, олус үөрдэ. Уонна ыйынан кэллэххинэ көрсүөхпүт диэтим. Ону махтанна уонна олус үчүгэйдик. Борда соллара таста соллара бургаяллар гояллар беген анна сарсын манна соппара коро каянныр.